Pesalome ya 101 Boitsholo jwa kgosi. Pesalome ya ga Dafita. Ke tla opela ka ga bopelonomi le tshiamo, ke opelela wena Morena. Ke tla tlhokomela tsamao e thokgameng, o tla tla leng kwano go nna. Ke tla sepela ka pelo e phepa mo lapeng la me. Ga nke ke lesa matlho a me go leba dilo tse di bosula. Ke tlhoile go dira ga baikepi. Ga go nke go nkgomarela. Pelo e sokameng e tshwanetse go tloga mo go nna. Bosula ga ke rate go bo itse. Yo seba mongwe ka ene mo sephiring, ke tla mo didimatsa. Yo matlho a boikgodiso le pelo ya boikgogomoso ga nka ke ka mo itshokela. Matlho a me a tla leba baikanyegi ba lefatshe gore ba phele le nna. Ena yo tsamayang mo tseleng e thokgameng o tla ntirela. Yo dirang ka tsietso ga nke a nna mo teng ga ntlo ya me. Yo buang maaka ga nke a ema fa pele ga matlho a me. Mo mosong mongwe le mongwe ke tla nyeletsa baikepi botlhe mo lefatsheng. Mo motseng wa Morena ke bolaela ruri badiradibe botlhe.